Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa li ahli baitihi wa li ulama'i ummatihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama, mari kita memuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala limpahan dan pemberian rahmat Allah kepada geutanyoe mandum. Allah nyang bak malam nyoe telah neubri izin kepada geutanyoe, neuizin oleh Allah untuk bisa melakukan satu kegiatan, kegiatan keagamaan, yaitu berupa pengajian dan zikir yang telah terlakukan. Nyoe kon ureuëng nyang sembarang ureuëng hadir, tapi soe nyang neukheundak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin mantong ramé syedara geutanyoe nyang laén gohlom sempat hadir bak malam nyoe, ya, karena na halangan kadang atau memang, ya, hana neugeurak teukeudi langkah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karena demikian, patut bersyukur kepada Allah atas nikmat Allah dan pemberian kasih sayang Allah kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe malam nyoe geupiléh lé Allah di antara hamba-hamba yang mengikuti zikir dan pengajian di masjid yang mulia nyoe. Kemudian, salawat dan salam mari pula kita memperbanyak berselawat kepada baginda Rasulullah Nabi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga serta para sahabat-sahabat beliau sekalian. Yang lôn tuan muliakan, kepada yang terhormat gurée geutanyoe Teungku Khatib Masjid, kepada panitia pembangunan masjid, kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang ureuëng seumeubeuet-seumeubeuet, ureuëng malém-malém nyang ka neuwoe dayah, alhamdulillah menjadi penerang lampu di kampung geutanyoe masing-masing. Yang lôn tuan muliakan kepada kaum mak, kaum ayah sekalian, para jamaah zikir dan pengajian Tastafi di malam yang bertuah ini. Kemudian, kebiasaan jih, lôn hana lôn tuan lom pakriban sistem pengajian, sistem, ya, tausiah ataupun sistem kitabi pakriban? Pengajian untuk meunode tanya jawab ataupun tafakur ataupun pengajian. Berarti baca kitab, ya. Baiklah, bak malam nyoe ulôn tuan ingin menyampaikan sedikit ilmu. Ulôn tuan baca saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga geutanyoe menjadi petunjuk, mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hadis nyang lôn tuan baca nyoe adalah menyangkut dengan kehidupan geutanyoe. yang telah geuteuntukan oleh Allah Subhanahu wa Taala semenjak geutanyoe kana di dalam kandungan ureuëng syik geutanyoe maséng-maséng. Apakah kita bahagia atau tidak bahagia? Berapa jumlah umur nyang taudép, kadar rezeki, dan lain sebagainya, ketentuan-ketentuan nyan tercantum dalam saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di meeting lagée peue buet malam nyoe, peue pelajaran hadis. Ya, buet hadis malam nyoe. Ya. Daripada Abi Abdurrahman Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu berkata ia, "Haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka geupeuhadih keupada kamoe uleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sadiqul masduq, yang Nabi itu adalah sadiq, sadiq, benar Nabi, benar dalam perkataannya, benar dalam perbuatannya, benar dalam akhlaknya, dan benar daripada segala aspek kehidupan Rasulullah. Sadiq, Nabi benar. Sehingga Allah memerintahkan kepada geutanyoe untuk mencontoh suri tauladani kepada Nabi, karena segala sikap dan perilaku Nabi merupakan benar, dan tidak ada yang menyalahi dengan syariat Allah Subhanahu wa Taala. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ya, Allah neupeugah, bak diri Rasulullah nyan adalah uswah hasanah, contoh yang terbaik, ya, "Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir," bagi orang yang mengharapkan ridha Allah dan keampunan dan kemenangan di uroe akhirat. Al-masduq, lagi pula yang masduq, yang dibenarkan oleh orang lain. Apa kata Rasulullah? "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan." Sesungguhnya salah seorang kamu dihimpunkan kejadiannya dalam perut ibunya 40 hari berupa nutfah. Ya. Nyoe mandum-mandum na geutanyoe. Nyang hana tamong lam kandongan, nyang hana geukandong Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyang laén mandum na melalui kandongan ibu. Ya. Ketika Allah geuhimpunkan keujadian geutanyoe lam pruet mak geutanyoe maséng-maséng seulama 4 uroe, nyan beurupa nutfah. Apa itu nutfah? Yaitu setetes mani, sperma yang telah berkahwin dengan ovum. Zat telur bagi ureueng inong dan sperma bagi ureueng agam berkumpul dalam rahim bagi seorang perempuan, maka selama 40 hari disebut dengan nutfah. Nyan inan geutanyoe asai. Summa yakunu alaqah misla zalik. Setelah 40 hari nutfah, maka 40 hari kemudian adalah alaqah. Alaqah segempal darah. Na neukalon boh manok watée ka ikarôm. Ya, na ikarôm siminggu, taphok boh manok nyan bak boh mirah jih ka meudarah. Ya, ka meudarah. Dari telur bunoe, yaitu boh manok mirah, meunyoe ka dikarôm nyan ka meudarah. Ya, meunyoe ka brat lom ikarôm ka meudarah aju-aju. Sampai dari sinan eunteuk jeuet keupada aneuëk manok. Nyan meudarah nyan. Nyang takalon nyan, nyan istilah di sinoe adalah alaqah, yaitu ka jadi darah, segempal darah. Summa yakunu mudghatan misla zalik. Ketika 40 uroe pertama nutfah, tamah 40 uroe jeuet kepada alaqah, yaitu kana 80 uroe atau 2 buleuen 20 uroe, ya, maka dari 80 uroe nyan berpindah kepada 40 uroe, kemudian jeuet 120 uroe yang diberi nama dengan mudghah. Mudghah adalah ka jeuet keu asoe, ka segempal daging. Nyan hana nyang kon, mandum meunan di geutanyoe. Meusé tanyong, "Man lôn jameun lagèe nyan cit?" Nyoe lagèe nyan cit. Walau inoe ka gron-gron di keudeh, ya, 'oh tajak ka tapeusabe ôk, ka tapasoe bajèe u dalam, jameun meunan proses teuh. Nyan ka. Mudghah. Summa yursalu ilaihil malak. Ketika kana jeuet keu mudghah ka segempal daging 140 hari, yursalu ilaihil malaku. Allah mengutus kepadanya kejadian kamu seorang malaikat. Malaikat, fayanfukhu fihi ruh, maka meniup malaikat itu dalam kejadian kamu akan nyawa. Nyan meunyo kana 120 uroe kejadian geutanyoe lam kandungan, nyan ka geuboh nyawöng oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ka bergerak-gerak kandungan, nyan ka bergerak, janin telah hidup. Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ketika ka meunyawöng, nyan ka saban ngon ureuëng rayeuk ka meunyawöng. Maka barangkasoe geugugurkan kandungan ketika nyan ka meunyawöng, maté aneuëk janin, nyan hukumnya adalah dosa besar. Walau buet mak jih sekalipun, walau buet yah jih sekalipun. Kenapa? Sama pula dengan membunuh orang besar, karena jih ka bernyawa. Pertanyaannya, meunyo gohlom na nyawöng Teungku pakriban? Na dosa teuh, gohlom na nyawöng. Nyan meunoe. Yang pertama ilée preventif, yaitu pencegahan sebelum kena, mencegah hamil sebelum hamil. Yaitu bagaimana hukumnya? La yajuzu li imra'atin an tasta'milad dawa'a yamna'ul hubla. Tidak boleh bagi seorang perempuan menggunakan semacam obat, memakan atau memakai dawa, obat, yamna'ul hubla, yang dapat mencegah hamil. Geupakèk barangkapeue, geupajoh barangkapeue untuk bèk mumè. Nyan tidak boleh. Pertanyaan berikutnya, Teungku, kata-kata tidak boleh itu kurang jelas. Karena makruh pun juga tidak boleh, haram juga tidak boleh. Apakah tidak boleh di situ, la yajuzu nyan? Ya. Apakah tidak boleh bermakna makruh atau tidak boleh bermakna haram? Ya, maka itu adalah tergantung bagaimana dia yang melakukan pencegahan hamil. Apabila sidroe ureueng inong geupajoh ubat, peue nan jih, barangkapeue jeuet, geupajoh ubat, atau geupakèk barangkapeue, apakah namanya spiral kah, apakah namanya suntikan, disuntik, ya. Nah, adapun ajimat-ajimat lah, apalah namanya itu, yang untuk bèk hamil, untuk bèk hamil. Meunyoe mencegah hamil bukan untuk selama-lamanya tidak hamil, tapi untuk mengatur keturunan ataupun menjarangkan keturunan. Dan na izin bak lakoe geuh untuk geupeubuet nyan. Geulakèe izin bak Abu Sinyak. Ho neuh Teungku Abang, sinyak geutanyoe rapat bacut. Ya, meuri gabuek lôn bacut. Ya, jeuet lôn usahakan tapeujareueng bacut. Nyoe baroekon sithon saboh, ya, inoe beuna keuh beujareueng bak nyan. Bukon sithon siteungoh ataupun 2 thon saboh. Ka meunan? Nyan, geuseuôt lakoe geuh. Oh, jeuet hana peue-peue. Nyan, ka na idhin bak lakoe untuk peujareueng. Maka geupajoh lah ubat, ataupun geupakèk lah apa namanya, untuk mencegah tidak hamil, tapi bukan untuk selama-lamanya. Izin suami bukan untuk selama-lamanya. Nyan tidak haram. Tapi hana pahala. Kon sunat. Nyan. Ôt meukruh itamong. Sabab bak kalimat la yajuzu bunoe. Satu. Yang kedua, oleh seorang perempuan, seorang perempuan menggunakan obat, makan obat atau pakai sesuatu yang dapat mencegah hamil, hamil tercegah untuk selamanya, koh nasab, tanpa uzur, nyan haram, walau na izin bak lakoe. Kheun lakoe bak lôn ka jeuet, ka seb lôn kana nyoe. Nyan. Cuma minta-minta ju keudeh. Maksud, ka meunan? Ya, tanpa uzur. Karena alasan yang diterima, nyan teungku hukumnya haram. Meunyoe peujareueng, kon peujareueng, koh nasab. Walau na idin lakoe, hukum jih hareuem. Keucuali gobnyan ka lheueh operasi, ka lheueh geuoperasi. Ikheun lé dokto, kheun dokto nyang adil, "Bu, ini ibu tidak lagi bisa mengandung. Kalaupun ibu mengandung, itu resikonya besar. Menurut ilmu kami, bahwa ibu nanti tidak bisa melahirkan, tidak lagi bisa dioperasi, tidak bisa melahirkan, maka nyawa ibu terancam." Nyan ban kheun dokto adil. Maka ka keuh reudoe, ya, geuusahakan teuk untuk hana hamil lé, karena memang hanjeuet lé hamil menurut ileumèe dokto. Nyan ka uzur, nyan ka lam bab darurah. Tapi meunyoe mantong lam keuadaan normal, ureueng geukoh nasab, geukoh keuturonan, cukup dua meunyoe keu awak nyoe. Ka meunan? Nyan hukum jih hareuem, walaupun na idin bak lakoe. Ya. Ka. Nyang keulhèe, sidroe ureueng inong geupajoh ubat ataupun geupakèk semacam sesuatu untuk tidak hamil. Tidak hamil untuk sementara, menjarangkan. Tapi tidak izin suami. Lé lakoe hana geupeuidin, lôn bèk tapajoh ata nyan. Ya, bah beurapat keudéh sinyak. Ya, roh mantong ék tamita rezeki. Singoh meunyoe ka tuha tamita pih han ék lé. Ya, nyoe inoe bah rapat keudéh. Bèk tapeujareueng-peujareueng, bèk tapajoh-pajoh ubat, kheun lakoe bak peurumoh. Lé peurumoh geusé-sé, geusom-som, geusom-som, geupajoh. Jareueng. Nyan. Jadi, geupajoh untuk bèk mumè, bèk hamil, walau sifatnya sementara. Kalau tidak ada izin bagi suami, hukumnya juga haram. Haram. Padub boh ka hukum hareuem? Saboh nyang jeuet. Kon hareuem. Jeuet bermakna tidak berdosa. Ka meunan? Ya, nyang keudua haram, nyang keulhèe haram. Adapun telah hamil, ka hamil, tapi gohlom trok umu tiôb roh kandungan, gohlom trok 4 buleuen, geugugurkan kandungan, bahasa medis aborsi atau abortus. Ya, aborsi, menggugurkan kandungan. Kandungan yang telah ada, dirusak kandungan, menggugurkan kandungan, dan umur kandungan belum 4 bulan. Itu bagaimana hukumnya? Maka di sini ada khilaf antar mazhab. Ada yang mengatakan makruh, ada pula yang mengatakan haram. Khilaf. Adapun bila mana kandungan telah 4 bulan, fayanfukhu fihi ruh, telah ditiupkan dalamnya itu roh, ka geupasoe nyawöng, maka semua mazhab, semua mazhab, Bahkan di luar mazhab empat. Ya, nah, nyan hukumnya sepakat semua ijma ulama adalah haram. Hareuem. Hareuem menggugurkan kandungan bila ka aborsi. Bila ka na peuet buleuen. Nyan, nyoe hana cara. Hana jalan untuk keuhuköm haleue. Meunyoe ka peuet buleuen geutiup roh, karena geutiup roh oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeurintahkan bak malaikat. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, dan ketika itu Allah perintahkan kepada malaikat untuk menulis empat kalimat. Keu lôn, keu mak, keu ayah, geutanyoe mandum, nyoe mandum ka lheueh geutuléh empat kalimat geutanyoe. Maka teungku sekalian, nyan geutanyoe geuanjurkan dalam masa-masa 4 bulan nyan, nyang geuyue baca Quran beuleu, ureuëng meungandong, ureuëng agam, ureuëng suami, isteri, baca Quran banyak-banyak. Nyan, kemudian baca surah Ar-Rahman, kadang-kadang neubri lé Allah agam aneuk miet. Nyan, baca surah Ar-Rahman beuleu, beukayém. Nyan, óh lheueh nyan, ureuëng inong bék meukulot tuhoh. Nyan, bék pakai bajée-bajée kuto-kuto, adak tuha tapi beugleh. Pakon? Karena itu akan mempengaruhi kepada, ya, kepada janin. Ya, bah gleh keudeh geutanyoe. Jieb ié u beuleu-leu nyang iéleumé dokto, mangat gleh kulét sinyak singoh. Ya, jadi geuyue meudoa beuleu, "Rabbi habli minas shalihin," ya Allah, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Ya, meudoa beujroh, "Ya Allah, kandungan nyang lôn kandong nyoe beujeuet keu aneuk nyang berguna bagi bangsa, agama, negara, beujeuet keu aneuk nyang taat dan berbakti kepada kedua orang tua. Ya Allah, neupeujeuet janin lôn nyoe aneuk nyang saleh, ya Allah." Meudoa beukayém, pakon? Nyan sigohlom na keuteuntuan, lakée bak Allah. Ya, beukayém, lakée bak Allah, beuleu-leu, beujroh, beuneubri lé Allah keubagusan dan keumaslahatan. Nyan peuet kalimat geutuléh. Bikatbi rizqihi. Nyang peurtama geutuléh rezeki. Wa ajalihi, dan geutuléh ajal. Wa amalihi, geutuléh buet geutanyoe. Syaqiyyun au sa'idun, dan ceulaka atau bahagia. Peuet boh kalimat. Nyang peurtama geuyue tuléh rezeki. Maka rezeki nyoe geutanyoe ka lheueh meutuléh. Padub rezeki, pat rezeki, peue tapajoh, nyan ka lheueh meutuléh. Ka mupat, ka mudub. Han maté jilée meunyoe ka lheueh habéh ata nyang ka mudub nyan, ata ka mupat nyan. Han maté lé. Nyan. Rezeki nyoe na beda deungon raseuki. Rezeki adalah ata nyang ka tacapai, bu nyang ka tapajoh. Nyan na khilaf, tapi na peundapat beda rezeki deungon raseuki. Ras ngon riz. Meunyoe rezeki, na peundapat bahwa itu adalah ma yatanawaluh. Ma yatanawaluhu mim ma'kulin au malbusin au ilmin au waladin au lain sebagainya. Ata nyang ka tareumpok, nyang ka tacapai. Apakah makanan nyang ka tapajoh, bajée nyang ka tasôk, iéleumé nyang ka tamiliki, keuturonan aneuk nyang ka neubri lé Allah, nyan adalah rezeki. Ya. Adapun raseuki, ateueh pandangan na beda rezeki deungon raseuki, adalah al-marzuk, ata nyang neubi lé Allah, nyang geubi hak milék keupada geutanyoe. Apakah ka tapajoh atau gohlom tapajoh? Bu nyang ka tapajoh, nyan ka jeuet keu rezeki. Padé lam krông, raseuki. Nyan raseuki. Ha, bajée lam lemari, raseuki. Lukôm nyang ka tapakai malam nyoe, rezeki. Ateueh perbedaan nyan, kadang di ateueh peugah na beda rezeki deungon raseuki. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah, mak sekalian mandum, nyan rezeki nyoe nyang neubi lé Allah keupada geutanyoe, nyoe geubagi peuet macam. Geubagi peuet pembahagian. Yang pertama, rezeki madmun. Rezeki yang neutanggong lé Allah Subhanahu wa Taala. Kepada siapa pun makhluk hidup, Allah menjamin menanggung rezeki kepadanya. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada makhluk hidup, dabbah, binatang, manusia yang udép nyoe terkecuali 'alallahi rizquha, di ateueh Allah yang menanggung rezekinya. Jadi mandum kana rezeki nyang geutanggong lé Allah. Rezeki teuh nyang geutanggong, rezeki qiwamul bittah, rezeki nyang ék beudôh bak duek, ék rayeuk tuboh, teunaga, nyan rezeki nyan. Dari manyak rezeki nyan ka rayeuk, ka remaja, ka muda sampai ka tuha. Nyan rezeki untuk ék kuat tuboh adalah rezeki nyan keuh nyang neutanggong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kon geutanggong kaya. Nyang kaya hana geutanggong. Ya, nyang geutanggong pura rezeki untuk qiwamul bittah. Ya, untuk liruh, untuk ék peutenyawöng dan untuk rayeuk tuboh, untuk kuat tuboh. Teungku sekalian, mak sekalian mandum, nyan rezeki nyan nyang ka neutanggong lé Allah, hana rhot keu gob. Ata geutanyoe han rhot keu gob, ata gob han rhot keu geutanyoe. Nyang keudua, han meutamah ngon tamita, han meukureueng ngon tatinggalkan usaha. Tausaha han meutamah, hana tamita, han meukureueng. Nyang rezeki nyang madmun, rezeki nyang untuk qiwamul bittah walir ruh, untuk kekuatan tuboh dan untuk peutenyawöng. Ék neupatéh. Han tamita na. Ék neupatéh. Ragu neuh. Kan? Ragu neuh lôn teupeue meuri bak cara anggô. Meutheun bacut. Ya, kan? Ya. Hai. Ureuëng lumpuh na geumita péng? Ureuëng ka lumpuh ka éh lam tika. Ureuëng sakét na dak lam deu'a. Aneuk manyak nyang ban lahé na dihareukat jih. Tapi na peue pajoh? Na. Gohlom pernah na seujarah ureuëng lumpuh maté deuk. Pula ureuëng teuga. Keucuali ka bala, ka laén. Mak sekalian yang dirahmati Allah, nyan keuh bukti bahwa rezeki nyang madmun nyang neutanggong lé Allah untuk peutenyawöng nyan han meutamah ngon tamita, han meukureueng ngon tatinggalkan usaha. Aneuk manyak ban lahé gohlom jeuet mita rezeki, na peue pajoh. Ureuëng lumpuh, ureuëng sakét na deu'a lam tika éh, han ék geumita rezeki, na peue geupajoh. Walau ata gob bri, nyang penting ka na peue geupajoh. Ya. Ibrahim bin Adham, seorang waliullah, yakin sangat kepada peue nyang neupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah nyang menanggung rezeki nyan cukup yakin. Cuma lé gobnyan geuneuk pakiban cara Allah geubri rezeki. Meunyoe taudeuek lam kawan ureuëng, ka meuseubab ngon gob bi. Nyoe bék na seubab ngon gob. Geunyakin Allah tanggong rezeki, tapi bék tamén lam seubab. Maka lé Ibrahim bin Adham neujak lam glé. Neujak lam glé, watée ka hana lé ureuëng meusidroe ka sunyi that-that, neudong dikeue, neudong diyueb sibak bak kayée. Boh kayée han geupajoh. Neudong keudroe neuh. Neuneuk kalon pakiban Allah geutanggong rezeki keupada gobnyan uroe nyan. Sampai dikalon lé saboh cicém. Rayeuk cicém. Ijih diwoe jak mita rezeki, neupuwoe keu aneuk jih. Dikalon lé cicém nyan keu Ibrahim bin Adham. Hi ureuëng. Lah teurijib. Hi ureuëng nyan. Meunyoe tapeugah ureuëng, peubuet keu keunoe sidroe mat teungoh glé. Meunyoe tapeugah kon ureuëng, hi ureuëng. Mumèt-mèt pih hana, geudong keudroe teutap geudong. Cicém meupikeran, peue nyoe ureuëng deungon peue kon. Ibeudôh cicém didong diyueb, di ateueh cabeueng, di ateueh ulèe geuh nyan. Mangat toe bacut treuk, jikalon meutamah meupikeran lé cicém nyan. Hi ureuëng, tapi pakon hana mumèt-mèt. Hana idrop lôn pih, hana icukéh lôn pih, ijih pih hana meugok-gok bak idong. Tapeugah kon ureuëng, memang nyoe hi ureuëng. Ya, cicém meupikeran laju-laju, dudoe jibeudôh bak cabeueng nyan, jitreun didong di ateueh ulèe geuh nyan. Ipeuriksa, cicém, ingieng yue uneuen. Hana mumèt-mèt geuh nyan. Igeuh nyan pih hana geupeu-mèt droe geuh. Cicém nyan meutamah lom, peue kheun, meupikeran jih. Hana mumèt-mèt. Dudoe dipastikan lé cicém nyan, nyoe keuneuk culok eumpeuen lam babah. Peue geupajoh, peue han, meunyoe geupajoh, berarti nyoe ureuëng. Meudibuka teuk babah geuh nyan ngon gaki siblah ilueng, dikuak babah geuh ngon gaki. Icok eumpeuen bak babah jih nyang ineuk puwoe keu aneuk ibunoe, icok-cok lam babah geuh nyan. Geupike lé Ibrahim bin Adham, "Nyoe ka trok watèe keu lôn untuk muet. Nyoe ka hak lôn untuk muet. Meunyoe dubnoe ka trok geuintat lé Allah, meunyoe hana lôn muet, nyoe ka salah lôn." Geupajoh laju. Dub nan mak, karena gobnyan geutawakal kepada Allah, ureuëng beutôi-beutôi saleh dan beutôi-beutôi takwa kepada Allah, geujamin rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala, trok tingkat hana gob meusidroe ureuëng, tapi na soe ba rezeki kepada gobnyan. Nyan. Na soe ba rezeki kepada gobnyan. Nyan keuh mak, nyan keuh bukti. Imam Syafi'i na dawa bacut ngon Imam Malik. Imam Syafi'i neubeuet bak Imam Malik. Bak masalah rezeki. Neupeugah lé Imam Syafi'i, meunyoe hana tamita, pane na teuka. Nyan teuma taneubeuet-beuet. Nyan dalam arti pura, payah tamita seubab. Neukheun lé Imam Malik, hana, rezeki nyang ka geutanggong lé Allah hana payah mita na. Ya, makanya dalam selisih nyan, Imam Syafi'i neuteubiet hidayah siat, ada pasal geutanyoe geujak tumpah keu muka. Geutanyoe beuet-beuet hidayah. Nyan jameun-jameun kan roh golom na musém peurontok, ya, beudôh kamoe tumpah keu muka, lôn tuan dari Kuta Krueng trok keudeh u Mideuen tumpah keu muka. Ya, keumong jaroe-jaroe lôn. Nyan, sabab jareung tareugam-reugam meunibai, ya. Ka ceurebai, ya, keumong. Tumpah keu muka. Imam Syafi'i lagèe nyan cit bangai kan geutumpah keu muka. Geujak tumpah peuet boh kurma. Ya, peuet boh kurma, peuet boh anggur. Karena di Madinah hana tanaman laén, tanaman kurma, tanaman anggur. Ya, nyang na. Ya, jadi lheueh geutumpah lé Imam Syafi'i, kan ka geubi engkoh. Ya, geubi boh anggur, geubi boh kurma lé ureuëng po keu Imam Syafi'i. Watèe neubi neupajoh, teuingat keu gurèe Imam Malik, nyoe bah lôn puwoe saboh canék keu gurèe di Hidayah. Sabab hana geujak bah lôn puwoe ilôn. Geucok saboh canék, geucok seubahagian nyang dibi lé gob bunoe geupuwoe keupada gurèe keu Imam Malik, geucok geujok. Ya, neupajoh lé Imam Malik. Neutanyong lé Imam Malik, "Na payah mita rezeki?" "Payah?" "Hana payah," neukheun lé Imam Malik. "Ilôn payah lôn mita, meunyoe hana lôn mita hana boh kurma. Meunyoe hana lôn tumpah bunoe hana boh kurma." Neuseuek Imam Malik, "Ilôn hana lôn tumpah boh kurma, tapi na lôn pajoh boh kurma." Nyan ban. Jadi, nyan membuktikan bahwa rezeki nyang ka geutanggong lé Allah Subhanahu wa Taala han meukureueng hana tamita, han meutamah ngon tamita. Ya, meuseu ureuëng sakét lumpuh, ureuëng sakét ladôm, jai that-that teungku nyang hareuta geuh, nyang geupajoh hana leubeh jih nyang ubé saboh ranca nyan. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan rezeki. Rezeki yang madmun, rezeki yang akan ditanggong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, Rizki nyang mau'ud. Rizki nyang mau'ud. Nyang toh rizki mau'ud, rizki nyang neujamin, nyang neujanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada orang-orang yang bertakwa. Nyan rizki nyang mau'ud. Kon madhmun nyan, meunyoe madhmun umum, meunyoe mau'ud keu soe mantong nyang geujanji. Allah neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barangkasoe nyang bertakwa kepada Allah. Peue makna bertakwa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyah. Orang yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, sirran wa alaniyah. Perintah sir, perintah zahir. Makmur sir, makmur zahir. Makmur sir teuh lagée geuyue ikhlas, geuyue reda, geuyue tawakal, geuyue pulom lah. Nyan tawadhu lain sebagainya kan ya. Nyan perintah-perintah nyan nyang geuyue bak doa atau amalan hati. Ibadat sir, ibadat rahasia, nyan adalah lakukan. Itu itamong lam takwa. Kemudian makmur nyang zuhur, ibadat zahir, seumayang, puasa, haji, boh jakeuet, bersedekah, peubuet gét keu lakoe, peubuet gét keu mak keu ayah, berbuat baik kepada tetangga dan jiran sebagainya. Nyan mandum-mandum adalah ibadat zahir. Jadi, imtisalu awamirillahi sirran wa alaniyah, wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyah. Larangan Tuhan tinggalkan, apakah larangan zahir maupun larangan batin. Larangan batinnya mana? Ria. Itu larang. Geularang lé Allah, bék ria dalam ibadat. Beuikhlas karena Allah. Nyan tinggalkan ria. Pakiban cara tapeugadôh ria, nyan payah tabeuet. Óh lheueh nyan ujub, taanggab droe teuh leubeh gét ngon gob. Nyan ujub, nyan peunyakét, peunyakét batin, tinggalkan. Kemudian takabur, han tateurimong keubaikan bak gob. Asai peugah lé gob nyan, takheun, kon kah jak peutumpôk lom. Bék kah jak boh atô-atô keu lôn. Manyak keu mantong-mantong mireh, keu awai lôn pajoh bu ngon kah. Entoh na kheun awai lôn toh ék ngon kah. Hai keu awai geupajoh bu, keu awai geutoh ék. Hai, nyan han tateurimong keubaikan nyang dibi lé gob. Leubeh-leubeh ata aneuk miet bi sabab tuha geutanyoe ngon jih. Han tateurimong padahai beutôi. Ipeugah nyan beutôi tapi han tatueng, nyan adalah nyan istikbar, menganggap dia lebih besar. Mustakbir, mutakabbir, orang itulah orang yang membesarkan diri, ureuëng takabur. Ya, nyan rusak amal teuh, bateue amai teuh. Ureuëng dengki, nyan mandum-mandum larangan-larangan yang harus ditinggalkan. Nyan payah tabeuet peunyakét até 10 boh. Ya, nyang jih nyan seumeunjak geutanyoe lahé bak mak teuh ka taba peunyakét nyan. Tugas geutanyoe lam donya nyoe peugleh até bak peunyakét-peunyakét nyan. Meunyoe hana tapeugleh nyan, han geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka taba lam keuadaan kuto ngon keuadaan peunyakét até, óh maté teuh singoh beu lam keuadaan até beubeureuséh daripada peunyakét ria, peunyakét takabur, peunyakét ujub, peunyakét hubbul jah, galak keu rayeuk, hubbur riasah, galak keu pangulée, jeuet keu takiih gob ubena peunteng geutanyoe beumeunang. Ka meunan ngok lagée buet-buet lagée nyoe mandum. Nyan ban peureulée beujeuet keu ureuëng ikeue, hubbur riasah, galak keu pimpinan. Nyan galak. Padahai kiban nyang kheun galak, nyang kheun galak. Geutanyoe hana that patôt. Na gob leubeh patôt. Tapi geutanyoe beujeuet, itu hubbur riasah. Tapi keutika geutanyoe memang nyang patôt, hana laén, nyan bék tapeugah galak, han dibi payah lakée. Han dibi payah lakée. Trok tingkat, meunyoe han dibi nyan keupada geutanyoe, meunyoe rhot bak gob reuloh nanggroe, reuloh agama, geutanyoe nyang neubi lé Allah mampu mengkelola, muphom agama, seb syarat lah. Nyan trok tingkat meunyoe han dibi, jeuet bi péng mangat ibi keu geutanyoe. Tapi bukan trok tingkat nyan. Nyoe gohlom trôk nanggroe nyan mantong hareuem, sogok nyan hareuem nyan. Ya, katôb lôn, kubi péng 200 leubeh. Padahai dah itôb, dia na gob nyang leubeh patôt itôb, bak meuseu tapeugah. Nyan sogok. Meunyoe han itôb, meunyoe han tabi, han itôb, óh tabi barô itôb. Nyan sama dengan terhenti di ateueh pemberian. Nyan teungku sekalian berdosa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jadi penyakit-penyakit nyan, nyan óh taba, óh lahé geutanyoe taba penyakit 10 boh. Tugas geutanyoe pakriban, óh maté singoh beugadôh penyakit, sifeuet nyang teucela, beutama berpakaian dengan sifat yang terpuji. Tahilangkan sifatul madhmumah dan tamiliki sifatul mahmudah, sifeuet-sifeuet nyang terpuji. Meunyoe óh tawoe bak Allah, hana gleh até, nyan han geutueng lé Allah keu hamba uroe kiamat. Allah neupeugah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun." Uroe nyoe hana manfaat harta le, hana manfaat aneuk ramé, illa man atallaha biqalbin salim, terkecuali ureuëng nyang maté gleh até. Bersih sifat nyang teucela, nyan nyang geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan mak payah jak beuet. Payah meurunoe pakriban teungku lôn beugadôh ria. Nyan, jak check up siagoe. Check up kesehatan. Meunyoe check up peue sakét jantong, sakét paru-paru, jak bak dokto, dokto penyakit zahir. Tapi nyoe karena nyoe penyakit-penyakit batin, jak bak ahli psikologis batin. Ya, ahli sufi tarekat, ahli tarekat, jak bak ureuëng nyang sufi, nyang jak peuriksa. Neucik-cik lôn sigoe Abu. Peue na peunyakét lam até lôn peue hana. Teukeudi na peue peunyakét na bak lôn. Nyan geucheck up nyan. Geutanyong, "Droeneuh kiban peurasaan óh neueu gob seunang?" Ya, geutanyong lé Abu bak geutanyong. "Kiban peurasaan óh neueu gob seunang?" "Uma meunyoe lôn eu gob seunang, nyan lôn susah ku." Lôn eu gob seunang, i gob kana Honda barô, i gob kana TV barô, rumoh ka lheueh icét. Nyan, ilôn mantong lagée jameun, nyan meunyoe ku eu gob seunang kan, nyan dimagun lam dada ku. Dak jeuet bubek lagée nyan jih, beugadôh keudeh bék lé kaya, bék lé seunang, beumeuténg panéng beusaban ngon lôn. Ka hana iplueng ata jih keu lôn na, keu beujih beusaban ngon lôn mantong. Oh, meunan. Nyan neueu gob susah pakriban? Nyan neueu gob susah, nyan ilôn ék kupajoh bu. Nyan seunang kupajoh-pajoh. Rupanya watée geu-eu gob seunang susah geuh nyan, watée geu-eu gob susah seunang geuh nyan. Nyan gobnyan teungoh meupeunyakét. Peue peunyakét? Peunyakét dengki. Geupeugah lé Abu bunoe, "Oh, droeneuh teungoh meupeunyakét. Brat nyoe bak droeneuh. Nyoe ka kronis nyoe, nyoe peunyakét dengki bak droeneuh. Nyoe peunyakét dengki nyoe paleng beubahaya bak droeneuh. Kon dipajoh anggota neuh. Kon peunyakét nyoe dikoh, payah koh jaroe, payah koh aki, geu ureuëng peunyakét diabetes. Kon, nyoe peunyakét nyoe kon dipeuabéh amai neuh. Amai neuh keu dikrok. Seumayang abéh, puasa abéh, neujak haji abéh, neujak beuet abéh, neumeuzikir abéh mandum amai meunyoe ngon dengki nyan. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Dengki dipajoh amal keubaikan lagée apui dipajoh kayée thô. Hana tinggai. Nyan mak payah jaga até, bék dengki. Ya, kiban tajaga até bék dengki? Nyang peurtama ilée geutanyoe nyoe beutaakui nyang bahwa geutanyoe hamba Allah. Geutanyoe nyoe makhluk. Teungku pulan jih makhluk cit, Allah peujeuet. Lôn geupeujeuet lé Allah, teungku pulan jih pih geupeujeuet lé Allah. Rezeki keu lôn geubi lé Allah, rezeki keu teungku pulan jih pih geubi lé Allah. Nyan, Allah nyang geubi, nyang bri keupada kamoe nyoe. Maka hak Allah ya'ti liman yasha. Nyan, ka meunan? Nyan, geubi lé Allah keu soe nyang keuheundak. Wa yanzi'u mimman yasha, geucabot lé Allah bak soe nyang keuheundak. Nyan harôh geutanyoe taakui. Wa yufaddilu man yasha, geupeuleubeih lé Allah siman nyang keuheundak. Nyan, dan geupeukureueng seubahagian nyang keuheundak. Keu soe geuneuk bi leubeh, keu soe geuneuk peukureueng, keu soe geuneuk bi rezeki leubeh, keu soe geuneuk bi rezeki kureueng, keu soe pas-pasan, nyoe hak Allah. Nyan beutateurimong lé geutanyoe. Nyan, keutika nyan ka tateurimong, nyan meurupakan hak Allah, lôn ngon ureuëng nyan saban, ata bak lôn, ata bak nyan, ata bak Allah bi, maka Allah, hak Allah meunyoe geubi keu soe leubeh, kadang geupeuleubeh keu lôn, kureueng keu gobnyan, atawa leubeh keu nyan, kureueng keu lôn. Nyan, meunyoe leubeh keu lôn, kureueng keu nyan, na seunang lôn. Hai seunang, pakon ata Allah bri peue masalah. Meunyoe seunang teuleubeh keu tanyoe, beuseunang teuleubeh keu gob. Mah hana ade nyan. Bék teuleubeh keu tanyoe, seunang teuh. Oh, teuleubeh keu gob, gabuek teuh. Ya, nyan mak hana ade geutanyoe sikap. Teungku sekalian, nyan meunyoe beutôi-beutôi ka tamiliki sifeuet nyan lé geutanyoe, ka meurasa tateurimong qada dan qadar Allah. Kan uroe kiamat mantong qada qadar, untông baik, untông jahat. Dak lam donya nyoe na cit qada dan qadar Allah Subhanahu wa Taala. Keu soe geubi, keu soe geujok, keu soe, bak soe geucok, nyan mandum ka lheueh geuteuntukan lé Allah Subhanahu wa Taala. Keutika nyan geutanyoe ka taimani beuna-beuna qada dan qadar, maka geutanyoe keutika gob seunang, ék takheun deungon trok bak até teuh, "Alhamdulillah, Teungku Pulan ka neubri rezeki lé Allah. Alhamdulillah, Teungku Pulan ka geubri seunang lé Allah." Nyan, talakée bak Allah geutanyoe beulagée gobnyan beugeubri seunang. Nyan jeuet, hana peue-peue. Nyan ban, eh? Ataupun ka geubri seunang lé Allah keu gobnyan, mudah-mudahan ngon seunang gobnyan beu-ék geubantu geutanyoe. Nyan alhamdulillah, nyan hana masalah. Nyan mak adalah geutanyoe ka tateurimong atô Allah. Tapi meunyoe hana takalon watée gob seunang, hana rida teuh gob seunang, hana rida teuh gob kaya, hana rida teuh gob carông, hana rida teuh keu gob bahagia, tainginkan beugadôh nyan bak jih, nyan sawa ureuëng nyan, ureuëng nyan protes keubijakan Allah. Hana geuteurimong peue nyang geuatô lé Allah. Sang-sang geukheun, "Ya Allah, peue pasai nak bi keu jih beuleubeh keu lôn kureueng?" Sang-sang meunan geukheun bak Allah. Maka jeuet geukheun lé Allah, beungéh that Allah keu ureuëng nyang protes Allah. Jeuet geukheun lé Allah, "Bék kah atô-atô lôn." Allah beungéh keu ureuëng nyang dengki. Ya, maka karena demikian mak, nyoe geutanyoe, nyan ban peurintah Allah bak geutanyoe. Lakukan. Meunyoe ka tapeubuet-buet peurintah Allah, baik sirra wa alaniyah, nyan geutanyoe ka geukheun ureuëng nyang bertakwa. Ureuëng nyang bertakwa nyan kadang takwa brat, kadang takwa, sikureueng-kureueng takwa adalah ureuëng nyang yö keu azeueb Allah. Yö keu azeueb nyang geujanjikan lé Allah keu ureuëng maksiet, yö geuh. Nyan sikureueng-kureueng nyan, gobnyan ka geukheun ureuëng muttaqin, ureuëng takwa, tapi tingkatan nyang paleng rendah. Nyan. Meunyoe ka jeuet keu ureuëng muttaqin, peue janji Allah Subhanahu wa Taala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah menjadikan jalan keluar. Bukan keluar jalan. Jalan keluar dari segala persoalan. Persoalan dunia, solusi yang terbaik apa? Takwa. Persoalan akhirat, solusi yang terbaik apa? Takwa. Susah udeb, sempit rezeki, takwa. Ya, Allah geujanjikan kebaikan-kebaikan keu ureuëng nyang bertakwa. Ya, nyan solusi mak. Susah, ada jalan keluarnya. Uroe kiamat, azab Allah Subhanahu wa Taala, itu merupakan persoalan yang cukup besar. Solusinya apa? Juga bertakwa. Nyan, "Innal ladzina amanu wa amilus solihat," orang yang beriman dan beramal-amal yang soleh, "lahum jannatun tajri min tahtihal anhar," bagi mereka disediakan syurga. Ya, jannatun itu syurga, yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Teungku sekalian, ketika Allah ka geubri syurga, maka amanlah bak apui neuraka. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Soe nyang ka geupeuleupah bak apui neuraka dan geupeutamong lam syurga, faqad faz, maka itulah orang yang benar-benar mendapat kemenangan, kemenangan dunia dan kemenangan nanti di hari akhirat. Maka bertakwa kepada Allah. Meunyoe ka tabertakwa, Allah geujanjikan yang pertama pula jalan keluar. Nyan. Nyang keudua pulang, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah geujanjikan rezeki nyang tanpa disangka-sangka. Kiban makna rezeki hana geusangka? Hana lom terlintas, la yakhtaru bibalihi, ban rizqahu min qablu. Tidak pernah terlintas di hatinya rezeki sebelum dia memperoleh. Roh gohlom trok bak jaroe geuh rezeki nyan, hana tialok inan na rezeki nyan, nyan keuh rezeki nyang tanpa disangka. Miseu peugawai negeri, nyan, gobnyan geujak keureuja, sibuleuen 5 juta, nyan kon la yahtasib, pakon ka teujalok awai. Nyoe lôn lôn jak keureuja lôn tupah seumula, piôh eunteuk siuroe 100 ribèe. Nyan 100 ribèe kon la yahtasib nyan. Ya, pakon ka awai teujalok 100 ribèe. Ka meunan? Ya, bak taduek-duek teungku, taduek-duek. Trok ureueng sidroe. Ka geubagi jakeuet. Alhamdulillah. Ya, Pak Teungku, nyoe Pak Teungku. Roh gohlom nyan hana teujalok bak teungku nyan na rezeki geutanyoe. Tiba-tiba ka trok rezeki keupada geutanyoe, geutanyoe pih ureueng teurimong jakeuet, jeuet teurimong jakeuet. Ka geujok jakeuet 100 ribèe, 200 ribèe. Alhamdulillah. Nyan teumasok rezeki min haitsu la yahtasib. Nyan ban. Lagèe cicém geupeugah po, ipo sakai beungoh kai beurangkat, seupôt iwoe jih. Nyan, watèe beungoh iwoe, watèe seupôt ijak. Na cicém watèe malam iwoe, watèe beungoh ibeurangkat. Nyan watèe iteubiet lam pueng cicém nyan jak mita eumpeuen, hana teujalok pat eumpeuen jih nyang akan imita. Hana iteupat nyan. Bak ijak-jak meurumpok kayèe, na boh kayèe, ipajoh. Nyan, bak ijak-jak ka meurumpok padé blang, ipajoh. Jadi nyan sebelum jih, jih hana iteupat pat rezeki jih. Nyan teungku sekalian, nyan termasuk rezeki la yahtasib. Maka ureueng nyang bertakwa geujanjikan lé Allah rezeki, geukheun rezeki nyang mau'ud, nyang ka geujanji. Maka berapa rezeki mau'ud? Karena janji ngon takwa tergantung kiban takwa. Leubeh takwa, leubeh rezeki. Brat that takwa keu Allah, leubeh brat rezeki. Meunurot nyan takwa, meunurot nyan rezeki. Maka bèk hireuen teuh takalon aulia-aulia Allah, takalon lé geutanyoe ulama-ulama gurèe-gurèe geutanyoe. Nyan ubit geumita teungku ngon rezeki. Ka? Kadang-kadang geumita lagèe nyan bacut tapi rezeki le. Na ureueng raya mita, ubit meurumpok. Nyan, siuroe seupôt tamingkui lé geutanyoe tamita. Tiak kueh lueng, tiak kueh parék, 100 ribèe gaji siuroe. Ureueng inong geutanyoe meuseuhèk tatupah seumula 100 ribèe siuroe. Nyan, siuroe keureuja 100 ribèe. Na i gob, beu keureuja sagai. Ka 5 juta, ka 1 juta. Nyan, jadi na ureueng ubit keureuja, rayeuk meurumpok. Na ureueng ubit rayeuk keureuja, ubit meurumpok. Ulama-ulama neukalon gurèe-gurèe geutanyoe, nyan pakriban rezeki geubri lé Allah. Nyan ban, na pat geuduek, na kendaraan geujak, na beulanja geuh, nyan pakon teungku nyan? Ban, karena gobnyan adalah bertakwa kepada Allah. Jadi geutanyoe meunyoe peureulèe bagian kiban, lagèe nyan. Beutaat kepada Allah lagèe nyan. Nyan ban, beuna ileumèe taseumeubeuet, tabeuet lagèe tanyoe, taibadat, taberzikir, tawirid, dan lain sebagainya untuk toe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah, Allah hana geupeumeucéh keu gobnyan mantong. Geutanyoe saban cit ngon gobnyan, hamba Allah. Meunyoe geutanyoe tapeubuet lagèe gobnyan peubuet, insya Allah, peue nyang geubi keu gob, geubi keu geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa pun yang bertakwa, Allah geujanjikan rezeki kepadanya. Ya, lôn peugah saboh seujarah. Ya, deungoe mantong. Ya, nyoe rezeki ureueng takwa. Dulu ada seorang wali Allah. Gobnyan taat that kepada Allah. Ya, dan gobnyan cukup bersabar terhadap rezeki. Hana gobnyan tetap, ya, taat kepada Allah, rezeki geupercaya kepada Allah. Tapi nyang masalah bacut, peurumoh geuh. Peurumoh geuh kayém that geudorong gobnyan beubèk lé meunan. Beusaba ngon gob jak tupah phok batèe. Beusaba ngon gob jak tupah koh, jak koh lueng, jak koh neuheun. Pokok jih bèk lé lagèe beureukat. Gadoh duek meuratéb lam musala. Nyang meunan lah kira jih. Keuneuk mita-mita, keuneuk mita bak boh sidom. Meunan lah bahasa. Geukheun keu lakoe geuh. Nyan geuh. Jadi sabe geubandeng-bandeng neu lakoe gob. Ka ibloe Honda barô. Droeneuh meulakoe mantong, mantong inoe mantong ék RBT. Neu-eu gob, kai tamah kamba, itu mantong rumoh jameun ata bak pusaka bak ureueng chik teuh. Hana laén, neu-eu gob. Ya, pokok jih nyang bagaimana-mana keu gob, mak nyang peurtama neupeugah ilée. Desya rayeuk sidroe ureueng inong geupeugah keubaikan ureueng agam laén bak lakoe geuh nyan. Nyan bèk. Kamoe cukôp drop. Nyan drop sidroe ureueng agam keutika geudeungoe lagèe nyan dibanding-banding gobnyan ngon ureueng agam laén. Ya, tapi bèk peugah bèk meunan. Abang, si pulan jih meunan meurumpok beurusaha kan, jipeugah jih idéh na mudah rezeki. Ya, kadang droeneuh kadang tanyoe na rezeki di na, neuci jak. Ya, geuh nyan jak. Nyan hana peue-peue, nyan dorong memberi semangat. Tapi bak peugah banding-banding neu-eu jih. Ya, droeneuh kana mantong lakoe tan jeuet keu buet. Ya, meuseue. Nyan cukôp raya desya geutanyoe ureueng inong, bèk banding-banding keubaikan ureueng agam laén tapeugah dikeue, ya, dikeue lakoe geutanyoe. Ya, mita cara teungku, bèk peugah langsung meunan. Nyan. Ka. Jadi gobnyan aulia nyan, peurumoh geuh nyang keu lagèe lôn tuan peugah tanyoe. Bak saboh malam gobnyan geulumpoe bahwa sang-sang trok lam teungeut geuh, "Hai hamba Allah, kajak bak teumpat pulan, diyueb bak kayèe pulen, inan na meutanom kakueh, inan na dua boh tong, saboh tong méuh, saboh tong pirak." Nyan atra kah. Teukeujot geupeugoe peurumoh geuh. Rupanya peurumoh cit hana payah peugoe, cit ka jaga, hai na teungeut-teungeut geuh. Ya, hai tabeudôh ilèe. Hai peue kubeudôh cit tan deungoe ku. Peue na, ilôn ban jaga ku mantong nyoe. Kulumpoe tanyoe. Peue na lumpoe? Droeneuh cit lagèe nyan tanyoe, nyan cacak uroe dan meulumpoe. Ya. Lôn lumpoe ilôn kon tanyoe, sang-sang na ureueng peugah bak lôn bahwa bak teumpat pulen nyang ka meuteumpat jih, geuyue jak geuyue kueh. Inan na dua boh tong geupeugah. Meutanom saboh tong méuh, saboh tong pirak, geupeugah atra geutanyoe. Langsong seumangat peurumoh geuh. Nyan rezeki geutanyoe, ya takueh meulayeue maju jak. Bèk takueh meulayeue, ta-eu ilèe. Nya, taci lumpoe lom lé. Ya, ban. Kadang cit kon, piwil izin kadang. Ka keuh malam singoh geulumpoe lom lagèe sot. Geupeugah bak peurumoh, "Hai, lôn lumpoe lom lagèe lôn lumpoe malam baroe." Peurumoh nyan keu aju-aju. Nya, sampai lé lakoe geuh, geudeusak lakoe geuh, tapi geukheun lakoe geuh, tapreh siat teuk. Ya, kadang cit ipeuwil izin teuh. Maka malam singoh geulumpoe sigoe treuk. Lagèe sot lom geupeugah bak peurumoh geuh, nyan nyang ka hana geupeudeuh lé. Malam nyan laju geucok lham, geucok cangkôi, jak kueh. Dua geuh. Geucingklot lom geujak bak jiteupeue lé gob. Bèk meusu silop. Ya, bèk meusu silop dia geujak. Teungoh-teungoh geujak, teuingat lé lakoe keu feureuman Allah. Nyan, "Wa fis sama'i rizqukum," di langèt rezeki gata. Hai. Allah geupeugah rezeki geutanyoe di langèt, peue tamita lam bumoe nyoe? Nyoe ka tamita ata hana nyoe. Nyan, jak tawoe. Geucok cangkôi-cangkôi geupuwoe teungku hana deh geujak lé. Maka lé peurumoh nyan beutôi-beutôi keucewa geuh. Hana pernah keucewa sebelumnya nyang lagèe keucewa malam nyan. Sampai hana geuwoe. Ya, meurumpok gob geupiôh bak gob geupeugah, "Péng woe teungoh malam." Phon teupeue droeneuh lakoe lôn. Lhèe malam geulumpoe ata-ata sot. Idéh bak teumpat jih na geuyue kueh dua boh tong, saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka kamoe jak, nyoe ka kamoe jak nyoe, tika rot jak ka teuingat geuh. Geupeugah lé Allah, "Wa fis sama'i rizqukum," i langèt rezeki geutanyoe idéh. Ka keuh hana geutem jak mita lé, hana geutem jak kueh lé. Nyoe lôn cukôp keucewa aku. Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Pat nyang ilumpoe?" Nyan keuneuk pastikan pat. Ih, bak gampông pulen, yub bak kayèe pulen. Ah, kadang nyoe hai ka jih lumpoe kon. Pokok jih geupeuragu peurumoh laju. Ya, ka keuh meunan geuwoe aju lam peurumoh geuh keudéh. Oh, nyan lé gobnyan meugeumubuet ngon lakoe geuh. Eh, ureueng inong bunoe nyang geudeungoe haba bunoe. Hai, bah ilumpoe lé gob, geutanyoe jak kueh. Ka ilumpoe hai tajak kueh, bah takueh lé geutanyoe. Bit geujak. Geujak kueh teungku, geucok lham, cok cangkôi jak kueh. Ban geucatok, thuk meusu. Nyan. Sang nyoe. Geukurek laju ka deuh tông. Geukurek lom ka deuh dua boh tông. Ya, ban geubuka, peunoh uleue dalam. Uleue kobra, uleue beunteung, ubena uleue peunoh. Preuek teukeujot geuh, ipeungeut kèe. Ipeugah méuh padahai uleue. Ya, geubuka saboh tông treuk. Peunoh kala. Limpeuen kala peunoh. Nyan cukup beungèh geuh. Ipeungeut geutanyoe. Nyoe ata nyoe tacok. Tôp beugöt, gunci beugöt, malam nyoe tapuwoe ata nyoe. Nyoe tajak tiek lam rumoh jih keudeh. Bèk biasa peungeut geutanyoe teungoh-teungoh malam. Ya, geucok teuk saboh tông geuseupôt ngon peurumoh geuh. Geujak tiek u rumoh ureueng seumeungeut bunoe geupike. Ilakoe ureueng po rumoh bunoe, cit geuéh keudroe geuh. Ka lheueh geutahajud-tahajud nyan ka geuéh keudroe geuh. Nyan, hana geupike dalam rumoh rezeki, pat langèt rezeki geupeugah. Lé peurumoh geuh hana payah éh, cit hana teungoh-teungoh geuh. Meupikiran geuh keu ata bunoe, lumpoe ka geujak tapi hana deuh kueh. Teungoh-teungoh, teungoh keusunyian malam, itulak pintoe lé gob, cit pintoe rumoh ureueng gasien hana payah sungkét. Icok tông nyan dua boh saboh sapo ngon peurumoh geuh, pam geutiek lam rumoh. Lé peurumoh geuh, pam geutiek. Geukheun sigoe, rasa tuboh ka peungeut gob. Nyan. Geuwoe laju. Ka lheueh geutiek nyan. Geudeungoe lé peurumoh keunam geureubub bak dapu. Peue su, dua goe meugeureubu. Geupeugoe lakoe geuh, "Hai, neubeudôh hana kuputra su, kadang pancuri. Nam geureubum tanyoe hana kuputra su." Geucok teuk sentée, dak basa geutanyoe panyöt cit lé gak lhôh. Ban geu-eu lakoe geuh, "Nyan, nyoe tông lôn lumpoe. Tông lôn lumpoe nyoe." Nyan kalon, na payah takueh iwoe keudroe. Ya. Ci buka. Ya, ban geubuka, saboh tông ban geubuka, peunoh méuh dalam. Geubuka saboh tông treuk, peunoh pirak dalam. Peurmata dalam. Geukheun bak peurumoh geuh, nyan takalon. Nyoe ata lôn lumpoe, nyoe peureuseh lagèe ata lôn lumpoe nyoe. Neu meuka ata geutanyoe, na payah takueh. Cit trok keudroe keunoe u rumoh. Geusok peurumoh, "Nyoe, Win, eh?" Ya, seunang pakon sabab ka na. Ka na rezeki, ka seunang, ka teuseunang peurumoh geuh. Teungku sekalian, nyan neukalon. Nyan neukalon. Meunyoe atra geutanyoe harôh keu gob, icok keu gob, méuh jeuet keu brôh. Méuh keu uleue jeuet. Meunyoe rezeki geutanyoe, uleue jeuet keu méuh. Nyan rezeki mau'ud, rezeki nyang geujanjikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan. Nyang keulhèe peue rezeki lom? Rezeki nyang mamluk. Rezeki nyang ka geupeumilék lé Allah. Ya, rezeki mamluk, rezeki nyang ka geupeumilék. Nyang na moto di rumoh, nyan mamluk. Na blang teuk meuseuen aléh, nyan mamluk. Na padé lam krông, nyan mamluk. Nyan rezeki mamluk. Teungku mandum nyang dirahmati Allah. Nyang tinggai lheueh geutanyoe maté kon rezeki mau'ud. Rezeki nyang mamluk, nyoe rezeki nyoe kheueh nyang itong pusaka lé gob. Maté geutanyoe takeubah blang, tamiliki lé geutanyoe, nyan berpindah kepada ureueng laén. Tapi rezeki nyang ata geujanjikan lé Allah, nyoe han maté lé meunyoe ka lheueh habéh rezeki nyan. Han maté lé. Nyang keujeuet ureueng watèe ka sakét, teungku tacungi bu lam babah han leupah. Han leupah lé makanan. Saboh tép, saboh sendok ié tapeujieb, han leupah. Ka meuninggai geuh. Takheun lé geutanyoe, ka habéh rezeki geuh. Ka meuninggai, peue tapeugah ka habéh rezeki. Peue habéh rezeki? Saboh krông padé pat galak geutôb. Ka meunan? Pat blang geudum, pat péng lam ATM ku meureutoh juta. Hareuta pat lam krông dum, nyan peue tapeugah habéh rezeki. Rupanya nyang jih mamluk, ata hak meuminah keupada gob. Nyan, nyang ata geupajoh, nyang hak gobnyan, nyoe nyang geupajoh. Meunyoe ka habéh ata gobnyan, han maté lé. Meunyoe ka habéh, Malaikat geujak bak mata uroe lôb, geujak bak mata uroe teubiet, geujak mita rezeki geutanyoe. Geulaporkan, "Ya Allah, ka abéh rezeki hamba Droen, ya Allah." Maté. Nya meunan Teungku. Nyan keuh. Jadi geutuléh pertama pura, "Bikatbi rizqihi," geutuléh rezeki. Maka menyangkut dengan rezeki mak, usaha, usaha. Tapi beuteuyakin, usaha nyan hana memberi bekas. Kon ngon jak u blang na padé. Kon. Tapi karena rezeki padé, maka roh jak u blang. Na muphom mak? Kon gara-gara jak u blang na padé, na ureuëng hana geujak u blang na padé keu nyan. Tapi jikheun lé gob. Memang padé cit. Tapi gara-gara rezeki geutanyoe padé, maka roh jak u blang. Geutuléh lé Allah rezeki kah padé, jak u blang. Nyan, tapi ketika rezeki geutanyoe padé, sebab jak u blang, sebab ibi lé gob. Tapi ngon jak u blang geulantée nyan meurumpok rezeki padé. Na ureuëng geujak u blang angoh keunong hama. Hana jeuet koh. Nyan keu tanda bahwa karena geutanyoe na rezeki padé, maka geuteukeudi lé Allah tamong sebab untuk meurumpok rezeki nyan. Nyan, jak u blang. Karena rezeki padé, maka roh jak u blang. Kon karena jak u blang meurumpok padé. Nyan beutrok keunan keu keuyakinan teuh. Sebab nyoe usaha adalah sebab. Hana lazem na sebab, na musabab. Hana lazem na sebab, na musabab. Hana lazem na tamita, keu na meurumpok. Na ureuëng geumita meurumpok, na ureuëng geumita hana meurumpok. Nyan, teuma na wajéb usaha? Hana wajéb. Keu soe hana wajéb? Keu ureuëng nyang gab até keu janji Allah. Gaya hana wajéb mita. Gab até keu janji Allah geutanggong rezeki bunoe, han maté lôn ilée, lôn na rezeki geujanji lé Allah. Gab até keu janji Tuhan. Ureuëng nyan hana wajéb mita. Tapi keu ureuëng nyang bimbang, pakri teuma meuhana tamita pané? Pakri teuma meuhana tamita pané? Peue tapajoh? Nyan keu ureuëng meunan, nyan hareuem nyan. Paki-paki nyan huköm jih hareuem. Maka untuk bék hareuem, maka bék paki-paki. Untuk bék na paki-paki, nyan tamong lam sabab. Keu ureuëng nyan mita. Untuk beuteunang até mantong. Sabab nyan meuhana hék hana mangat até geuh. Ya, beuhék beumeulabu cit nyan baru seunang geuh. Ya, jadi meunyo ka geujak u blang nyan keunan ka roh padé ka kuneng ujong mu, adak geumeulakée mu utang bak gob ka gab até geuh. Nyan, Teungku neupeu utang breueh keu lôn saboh sa. Insya Allah meunyoe 15 uroe teuk ka kumeukoh. Nyan walaupun kadang teuk teugeujak kai pajoh lé ulat canek. Ka nyan. Tapi ôk gab até ka gab lé. Nyan meunyoe ureuëng nyang bunoe paki-paki, keu gobnyan wajéb mita. Keupeue mita? Mangat teunang até bék timoh paki-paki. Karena paki-paki nyan adalah meragukan kepada peue ka geujanji lé Allah, hukumnya haram. Ya, ka muphom mak? Ya, ka. Bék payah that peugah, habéh nyang hadih nyoe teuk. Biqatbi rizqihi wa ajalih, dan ajalnya. Nyan ajal geutanyoe ka meuteuntée pajan, pajan maté, pajan, peue kheun, pat maté geutanyoe, dumna masa udeb geutanyoe, ajal. Peue makna ajal? Ajal na dua boh arti. Pendapat yang kuat, ajal adalah detik-detik ketentuan untuk mati. Pajan watée nyang ka meuteuntée sidroe ureuëng maté, nyang geukheun adalah ajal. Sehingga lam ayat, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok detik-detik watée maté nyan, ajal nyan, han awai, han teulat. Meunyoe gohlom trok han awai, meunyoe ka trok han teulat. Nyan. Ka. Nyang keudua, na makna ajal adalah muddatul hayah, masa udeb. Masa udeb. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, masa taudeb nyan geukheun deungon ajal. Nyan pendapat nyang keudua. Nyang kuat tabunoe, masa-masa nyang ka meuteuntée untuk maté. Jadi ajal nyan ka geutuléh. Ajal nyan han maté meunyoe gohlom trok. Han trok meunyoe gohlom masa. Han maté meunyoe gohlom trok, han trok meunyoe gohlom watée. Nyan ajal. Nyan peundapat kuat. Hana meutamah, la yataghayyaru wa la yastabdilu. Ajal rezeki nyoe la taghayyura wa la tabaddula. Han beurubah, peue nyang ka geutuléh, han na peurubahan. Hana peurubahan, hana meugantoe. Lagée nyang ka geutuléh, lagée nyan. Boh ka. Man keupeue cit geupeugiyue meudoa beupanyang umu, geuyue meudoa beumudah rezeki. Nyan, teungku sekalian nyang dirahmati Allah, nyan peundapat kuat teutap la taghayyura wa la tabaddula. Hana beurubah lagée nyang ka meutuléh, hana meugantoe. Teuma peundapat nyang laén, beurubah bak zahir, hakikat hana beurubah. Geucontohkan, sidroe ureuëng umu bak iéleumé malaikat Malik Maut, nyan umu jih 4 uroe teuk. Kareuna jih disambong tali silaturahmi, kareuna jih dibeuseudeukah, maka umu meutamah 40 thon. 40 thon. Geupreh-preh lé malaikat ka 4 uroe hana meutamah-tamah. Sampai 40 thon baru maté. Teungku sekalian, geupeugah hakikat jih umu gobnyan mantong 40 thon. 40 thon treuk. Tapi bak malaikat nyang deuh bak gobnyan 4 uroe treuk. Maka ngon geumeuseudeukah meuseubab lahé meutamah umu dari 44 uroe jeuet 40. Hakikat teutap 40. Nyan di ateueh peugah la tabaddula wa la taghayyura. Ateueh peugah ajal nyan adalah detik-detik keuteuntuan untuk mati. Meunyoe gohlom trok, hana trok, meunyoe ka trok, han teulat. Boh ka. Ateueh peugah, nyoe memang umu 4 uroe meutamah dari 4 jeuet keu 40. Ateueh peugah beutôi meutamah, kon lahé sagai, tapi memang lagée nyan. Nyan pakri teuma, nyan tadong ateueh makna ajal beumakna muddatul hayah, masa udeb. Maka masa udeb jeuet. Kadang-kadang meunyoe geujeungeut, ka keu meujeungeut. Meunyoe geupeukeunoe, ka keu keunoe. Ya, tapi yang jelas adalah yang kuat, la taghayyura wa la tabaddula, tidak ada perubahan, tidak ada pergantian. Nyan yang kuat. Ajal. Kemudian wa amalih, amal geutanyoe geutuléh. Nyoe geutanyoe mandum nyoe ka na buet, ka geupeujeuet lé Allah. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu dan juga Allah yang menciptakan perbuatan untuk kamu. Mandum ka na. Buet geutanyoe ka geupeujeuet lé Allah. Apakah perbuatan baik maupun perbuatan buruk, Allah ka geupeujeuet kepada geutanyoe. Tapi di sinoe, teungku sekalian, ada sisi beda pemahaman antara akidah Ahlussunnah wal Jamaah dan akidah di luar daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Lôn tuan peugah bacut. Neudeungoe mantong mak? Ha. Ya, nyoe adak meunoe, nyoe beuet. Ya, ban. Pertama, ureuëng Qadariyah. Ureuëng Qadariyah, ureuëng nyang berpaham Allah yang menciptakan makhluk. Tapi Allah tidak menjadikan perbuatan untuk makhluk. Cuma Allah memberikan kudrah kepada makhluk, maka makhluklah menciptakan segala perbuatannya dengan kudrah yang ada pada diri mereka. Jadi, hana rôh Allah bak buet makhluk. Boh buet gét maupun buet brôk, nyan hana terlibat Allah bak buet makhluk. Ata ipeuna keudroe, ipeujeuet keudroe makhluk buet nyan. Hana geupeujeuet lé Allah. Nyan ureuëng Qadariyah. Yang pertama ini adalah menyalahi, salah. Kenapa salah? Menyalahi dengan ayat. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu, Allah menciptakan perbuatan kamu. Satu. Yang kedua, meunyoe makhluk nyoe dipeujeuet buet lé makhluk, hana rôh Allah bak buet makhluk. Keupeue ilakée pahala bak Allah ateueh buet keubaikan jih? Ka meunan? Nyan, iseumayang, nyan seumayang, nyan seumayang droe peujeuet nyan. Ipuasa, droe peujeuet, nyan kon buet geupeujeuet lé Allah keu jih. Ubena buet ata droe peuna hana rôh Allah. Mi hana rôh Allah, keupeue ilakée pahala bak Allah, keupeue hawa keu syeuruga. Jih cukôp hawa. Ya, jadi peugah buet-buet droe, tapi lakée upah buet bak Allah. Nyang Qadariyah. Makanya, teungku sekalian, salah akidah Qadariyah bak ipeugah hana roh Allah bak peujeuet buet geutanyoe. Satu. Yang kedua, berbeda pula dengan Jabariyah. Orang Jabariyah, orang yang beriktikad bahwa Allah yang menciptakan makhluk. Allah khalaqakum wa ma ta'malun, Allah yang peujeuet makhluk, Allah peujeuet buet keu makhluk. Dan Allah memaksakan makhluk mengerjakan perbuatan nyang ka geupeujeuet lé Allah, apakah perbuatan baik atau perbuatan yang salah. Nyan ureuëng Jabariyah, gobnyan hana pat sée. Ubena buet nyang geupeujeuet lé Allah payah peubuet mandum. Boh gét maupun brok. Geuseumayang, nyan lôn buet geupeujeuet lé Allah. Ka geucok atra gob. Nyan, cit lagée keupeue ceumeucue, seumayang, seumayang pun ceumeucue. Hai, seumayang geupeujeuet lé Allah keu lôn. Ceumeucue pih Allah peujeuet keu lôn. Nyoe buet ceumeucue, buet kana keu lôn. Tinggai lôn, tugaih lôn ceumeucue, ceumeucue mantong. Peudaleh keu Allah mandum. Hana nyang bak droe geuh pilehan meubacut. Nyang geukheun ureuëng Jabariyah, nyan salah. Nyan, uroe kiamat ureuëng Jabariyah iprotes. Pakon neupasoe lôn lam neuraka, sabab ka maksiet, man maksiet keu lôn, ka droen peujeuet cit keu lôn. Iprotes, tapi protes tak berguna, protes tiada faedah. Jabariyah, akidah menyalahi. Adapun akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang juga geuboh nan dengan akidah wastan, akidah yang pertengahan antara Jabariyah dan antara Qadariyah. Geutanyoe ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah mak, taiktikeuet, "Allahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu, Allah yang menciptakan perbuatan untuk kamu. Tapi Allah memberikan ikhtiari kepada kamu agar kamu bisa memilih mana perbuatan baik untuk kamu kerjakan dan mana pula perbuatan yang buruk untuk kamu tinggalkan. Geubri utak lé Allah. Mangat jeuet seumiké. Geubri akai lé Allah, mangat jeuet seumiké. Nyoe nyang teuh buet gét, nyang teuh buet brok. Nyoe gét, peubuet. Nyoe brok, tinggalkan. Nyan na ikhtiari neubri lé Allah bak geutanyoe mangat tapiléh nyang gét tacok, nyang brok tatinggalkan. Maka, karena demikian, ketika seseorang yang punya otak, punya akal, punya pikiran, dipilih maksiat, peue meuzina, peue bék, icok meuzina. Peue ceumeucue, peue bék, icok ceumeucue. Peue kucok atra gob nyan, peue bék, alah bah kucok keudeh. Ipiléh keu ceumeucok. Nyan geubri desya lé Allah. Karena geubri desya, geubri azeueb lé Allah. Ketika geuazeueb, uroe kiamat geupasoe lam neuraka. Maka geupeutamong lam neuraka ureuëng maksiat lé Allah, nyan mubeuôk hana zalém Allah keu hamba. Hana gilaya nyan. Kon geuzalém, tapi peue cit, fa bimahdil adli, semata-mata nyan kareueng peukheun keuadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah geubri akai, nyoe buet beugét, nyoe buet brok, kapiléh. Ya, tapiléh keudroe ateueh maksiat, geuazeueb. Man kon semata-mata keuadilan Tuhan. Karena ka tapiléh maksiat, geuazeueb. Hana salah Allah geuazeueb, hana geuzalém lé Allah keupada geutanyoe. Tapi nyan merupakan pilihan geutanyoe keunapa bermaksiat. Tapi sebaliknya, ketika tapiléh buet gét nyang ka geupeujeuet lé Allah, tapiléh seumayang, tapiléh puasa, tapiléh bersedekah, tapiléh kebaikan-kebaikan, berbuat baik kepada suami, berbuat baik kepada isteri, tapiléh ata nyang mandum, geubri pahala lé Allah. Karena geubri pahala geupasoe lam syeuruga. Ketika geupasoe lam syeuruga, atra geutanyoe mubeuôk tan. Peue tan atra geutanyoe? Geutanyoe dari hana nyang peuna geutanyoe Allah. Buet geutanyoe nyang peujeuet buet geutanyoe Allah. Buet taat Allah peujeuet keupada geutanyoe. Geubri syeuruga, syeuruga Allah. Maka geupeutamong lé Allah ureuëng piléh taat lam syeuruga singoh, nyan adalah fa bimahdil fadli, semata-mata karunia Allah. Ka meunan kon peugah lam kitab, ka meunan kah? Ya. Semata-mata karunia Allah. Ya, jadi geutuléh nyang keudua, ajal. Nyan nyang keulhèe. Nyang lhèe phôn lom, syaqiyyun au sa'idun. Celaka atau bahagia. Soe celaka, ka meuteuntèe. Soe bahagia, ka meuteuntèe. Nyan, kana. Maka Nabi neumeusumpah, "Fa wallahi allazi la ilaha ghairuh." Maka demi Allah yang tiada Tuhan sebenarnya terkecuali Allah. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah. Seseorang kamu sungguh mengerjakan ia dengan pekerjaan ahli syurga, taat kepada Allah, nyan geuibadat kepada Allah, nyan geupeubuet, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un. Tidak ada di antaranya dan di antara syurga terkecuali hanya sejengkal, zira' sihah treuk. Ya, 40 senti treuk dubnan tawaka antara ureuëng taat nyan ngon syurga. Óh takalon bak lahé buet gobnyan taat, sang-sang sihah treuk ngon syurga. Fayasbiqu alaihil kitab, maka ternyata telah tertulis di atasnya kitab bak Lauh Mahfuz, jih asoe nuraka. Faya'malu bi amali ahli nar, maka mengerjakan ia dengan pekerjaan ahli neraka, fayadkhuluha, akhirnya masuk ia ke dalam neraka. Nyan, gobnyan ka geutuléh asoe nuraka. Lam masa udeb, gobnyan deuh gét, buet gét geubuet. Seubeunarnya brok. Ureuëng brok asoe nuraka, syakiyun. Bak lahé gobnyan ureuëng gét, sang-sang sihah treuk ngon syurga. Tapi ternyata, pada akhirnya, dia melakukan sesuatu yang sangat buruk, yang dapat menutupi segala kebaikan-kebaikannya. Akhirnya, dia pun masuk ke dalam neraka. Nyan, neukalon Barsisa. Kiban keuramat Barsisa. Tapi ka meutuléh gobnyan asoe nuraka. Maka pada akhirnya gobnyan nyan durhaka ngon Nabi Musa dan teumeureuka gobnyan, akhirnya gobnyan geucabut iman oleh Allah dan tamong neuraka. Bal'am, Barsisa dan lain sebagainya. Óh lheueh nyan nyang keudua, "Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar," dan sesungguhnya salah seorang kamu sungguh mengerjakan ia dengan pekerjaan ahli neraka. Maksiat, jieb arak, meuzina segala macam, poh gob, poh aneuk. Neukalon sahabat-sahabat Nabi sigohlom geutamong Islam, le nyang pakriban maksiat nyang geubenci keu Nabi, geupoh sahabat Nabi. Nyan Khalid bin Walid kiban, ya, ban gobnyan dubna le korban ureuëng syahid, ureuëng meuiman bak prang Uhud deungon taktik prang nyang na bak gobnyan. Umar bin Khattab trok bak aneuk pernah geupoh sigohlom nyan. Tapi ternyata gobnyan lam ileumé Allah, lam kandungan mak nyan jameun ka geutuléh gobnyan ureuëng gét. Maka, faya'malu bi amali ahlil jannah, maka mengerjakan ia, hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', sehingga tidak ada antaranya dan di antaranya neraka terkecuali sang-sang sihah treuk ngon neraka. Fayasbiqu alaihil kitab, padahai ka tertulis di atasnya kitab Lauh Mahfuz, gobnyan asoe syurga, faya'malu bi amali ahlil jannah, maka masuk ia mengerjakan ia dengan pekerjaan ahli syurga, taat, takwa kepada Allah, maka pada akhirnya fayadkhuluha, masuk ia akan syurga. Hadis ini sangat kuat. Rawahul Bukhari wa Muslim. Riwayat Bukhari dan Muslim. Mak sekalian yang dirahmati Allah, nyan adalah hakikat. Nyan adalah hakikat. Nabi neuutus lé Allah nyang geuyue ba syariat. Ya, wajéb seumayang, wajéb puasa, wajéb jak haji, wajéb beuzakeuet, wajéb tinggalkan maksiat. Nyan nyang geuba, nyan syariat. Maka geutanyoe nyoe taamalkan syariat. Taamalkan syariat nyang lagée neuba lé Nabi. Nyang teumasok syariat putra beriman kepada Allah, qada dan qadar, untông baik, untông jahat. Nyan mandum ka na lam syariat syariat nyan. Hana meuklèh-meuklèh syariat jih. Nyang ngon kon syariat, mandum syariat. Man na syariat nyang zahir, na syariat nyang batin, ka meunan. Nyan ka. Tugas kita melakukan perintah dan syariat Allah, syariat Nabi, menyangkut dengan apakah ianya itu tamong neraka walau ahli taat, atau ianya itu asoe syurga walau ahli maksiat, nyan adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa Taala. Nyan hak Allah. Ya'ti man yasha, ya'ti liman yasha. Geujok keu soe nyang keuheundak lé Allah. Teuma Allah nyan hana geunyalahi janji. Allah hana menyalahi janji. Nyan, ketika Allah sang-sang bék menyalahi, geupeudeuh seubab nyang menyalahi geutanyoe ngon Allah. Barsisa ureuëng cukup taat. Janji Allah keu ureuëng taat syeuruga. Bak iéleumé Allah barsisa asoe neuraka. Nyan kalon mak. Lôn ulang sigoe. Allah hana pernah menyalahi janji. Ketika Allah geuneuk peutrok janji, meunyoe sang-sang janji nyan menyalahi ngon Allah, maka Allah geupeujeuet keu nyan saboh seubab nyang bék menyalahi janji Allah Subhanahu wa Taala. Barsisa nyan ureuëng bak lahé taat. Janji Allah keu ureuëng taat syeuruga. Tapi bak iéleumé Allah barsisa asoe neuraka. Maka geupeujeuet keu barsisa saboh seubab nyang bék menyalahi óh geupasoe lam neuraka ngon janji Allah ureuëng taat pasoe lam syeuruga. Peue janji, seubab geubri lé Allah keu barsisa, gobnyan adalah geumeudoá keu Nabi Musa beutalo beumeunang ureuëng Jabbarin nyang ban, beutalo Musa beumeunang ureuëng Jabbarin. Durhaka ngon Allah, durhaka ngon Nabi Musa. Karena cinta keu Allah, cinta keu Nabi, percaya keu Allah, percaya kepada Nabi. Nyan talakée beubinasa Nabi Musa sama dengan nyan jeuet keu murtad, naudzubillah min dzalik, geucabut iman. Peue sabab? Geumeulakée teumeureukat, geumeulakée binasa keu Nabi Musa. Tamong lam neuraka, peue salah geuh barsisa? Teumeureukat ngon Nabi Musa. Hana lé, hana geukheun lé, uman padahai geuh ureuëng taat geupasoe lam neuraka cit. Hana lé, pakon? Nyang deuh teumeureukat ngon Nabi Musa. Maté teusok lidah, meuyek-yek lidah teusok geutarek lé malaikat. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, maka nyan ban ngon Allah ka neukehendaki kepada geutanyoe iman, ngon Allah ka neukehendak kepada geutanyoe iman dan taat, nyoe menjadi satu sebab untuk Allah neubi syurga kepada geutanyoe. Ya, buka pertanyaan. Na faedah taat bak ureuëng nyang ka geutuléh asoe neuraka. Taat gobnyan na faedah satu. Na faedah syurga, na mudarat maksiat bagi ureuëng nyang ka geutuléh gobnyan asoe syurga. Maksiat gobnyan na memberi mudarat? Jawaban jih hana. Hana mudarat maksiat bak ureuëng nyang ka geutuléh asoe syurga. Ha? Nyan ban. Hana manfaat taat. Kiban lôn peugah deh. Teutap na manfaat taat bak ureuëng nyang ka geutuléh asoe neuraka, dan teutap na faedah keubah maksiat bak ureuëng nyang ka geutuléh asoe neuraka. Lôn ulang sigoe mak. Lôn ulang sigoe. Peue faedah taat bak ureuëng nyang ka geutuléh asoe syurga? Asoe neuraka. Na faedah taat keu ureuëng nyang ka geutuléh asoe neuraka? Na. Na faedah geukeubah maksiat. Na faedah tinggai maksiat keu ureuëng nyang ka geutuléh asoe neuraka? Na. Peue faedah? Nyan. Faedah geutanyoe nyoe meuseu tatinggalkan maksiat. Hana tapre taseumayang, na taseumayang, na tapuasa, na tajak u haji, han tacok ata gob, han tapo gob, han tapeupat gob, hana tapubuet maksiat. Padahai gobnyan asoe neuraka ka geutuléh. Peue faedah keubah maksiat keu ureuëng nyang ka meutuléh asoe neuraka? Faedah jih mak, nyang peurtama, gobnyan hana meunyeusal geuh tamong neuraka ngon geumaksiat. Nyang peurtama, hana meunyeusal gobnyan tamong neuraka ngon sabab geumaksiat. Kareuna uroe kiamat na ureuëng meunyeusal tamong neuraka ngon maksiat. "Ma salakakum fis saqar?" Soe nyang ba kah lam neuraka Saqar? Geuseuôt, "Wa ma naku minal musallin." Kamoe nyoe tamong neuraka kareuna kamoe hana seumayang. Geupike lé gobnyan, "Meunyoe na lôn seumayang, lôn han tamong neuraka. Kareuna hana lôn seumayang, maka tamong neuraka." Meunyeusal geuh di ateueh geupeubuet maksiat geuh hana geuseumayang. Nyan. Jadi, ureuëng nyang keubah maksiet tapi tamong neuraka, faedah keubah maksiet nyan adalah nyang pertama, gobnyan hana meunyeusal geutamong neuraka gara-gara geumaksiet. Nyang keudua, hana meutamah azeub lam neuraka ngon peubuet maksiet. Neuraka gobnyan neuraka jatah. Bila geumaksiet lom sigoe treuk, neuraka jatah ata kana geutamah lom ngon maksiet. Geujieb arak, geupiep bakong, sabu-sabu segala macam, hana geuseumayang, geupo gob, geuupat keu gob. Neuraka jatah cit kana geutamah lom ngon maksiet. Nyan gobnyan meutamah azeub lam neuraka, meutamah klah dan teutubong. Pertama, azeub karena neuraka jatah. Nyang keudua, azeub karena geumaksiet lam masa udeb. Dua boh. Nyan faedah tinggai maksiet keu ureuëng nyang ka memang asoe neuraka. Nyang pertama, hana meunyeusal tamong neuraka ngon maksiet. Nyang keudua, gobnyan hana meutamah azeub ngon sabab geumaksiet. Peue faedah ibadat keu ureuëng nyang ka meutuléh asoe syeuruga? Faedahnya adalah, adak hana geuibadat syeuruga cit ata kana ka jatah, sabab ka geutuléh. Man geuibadat peue faedah? Meutamah lagak syeuruga geuh. Meutamah gak syeuruga. Syeuruga ata kana memang tajatah. Nyang keudua, ngon ibadat gobnyan nyan meutamah lagak syeuruga gobnyan. Teutap na faedah taat keu ureuëng nyang ka meutuléh asoe syeuruga, dan teutap na faedah keubah maksiet walau ureuëng ka geutuléh asoe neuraka. Jadi bék takheun-kheun teuh, nyang meunan nah, hana kuseumayang lé. Sabab adak kuseumayang that nah. Nyan, meunyoe nyang neuraka, neuraka cit. Meunyoe ka geutuléh neuraka, neuraka, adak kuseumayang that ka neuraka cit. Nyan bék kheun-kheun nyan. Meunyoe memang neuraka ata kana, ngon hana seumayang, meutamah azeub, azeub hana seumayang. Ha, nyoe ilôn hana lé kuseumayang nyoe. Sabab ilôn nyoe sabab geupeugah teungku malam baroe seumeujid, adak hana taseumayang that keudeh, meunyoe memang asoe syeuruga, syeuruga cit. Adak geumaksiet that, meunyoe memang asoe syeuruga, syeuruga cit. Nyan, bék nyan. Taat laju, oh syeuruga. Ngon tataat leubeh lagak syeuruga. Tinggalkan maksiet, oh memang asoe neuraka. Ngon takeubah maksiet hana meutamah azeub dan hana meunyeusal. Ya, berarti yang memang inilah yang qada dan qadar Allah Subhanahu wa Taala, untung baik, untung jahat. Nyan baru unggu, untung baik, untung jahat. Syaqiyun au sa'idun. Nyan. Na muphom mak kah? Na muphom kah lôn tuan peugah? Ya, beumuphom, beumuphom. Ya, jadi, ya, jeuem ka 10.30 lôn tuan padakan ono. Nyan. Jinoe lôn tuan kembalikan kepada Teungku moderator.